Лӕгмарды аххосӕгтӕ равзарын, ӕрныхас кӕнын ӕвдисӕнтимӕ ӕмӕ рахӕссын ӕмбӕлгӕ тӕрхон. Цавӕр уыдаид Родион Раскольниковӕн йӕ хъысмӕт ныры дуджы? Цавӕр тӕрхон ын рахастаиккой ныртӕккӕйы закъонмӕ гӕсгӕ? ЦИПУ-йы юридикон факультеты студенттӕ бафӕлвӕрдтой хъуыддагмӕ ӕркӕсын нырыккон цӕстӕнгасӕй. Ахӕм хуызы сӕ бафӕндыд сбӕрӕг кӕнын зындгонд классикы юбилей. Ацы аз ӕххӕст кӕны йӕ райгуырдыл 200 азы. Бӕлвырддӕр ӕрмӕг тӕрхондоны ӕрбадтӕй. Слушается дело бывшего студента Петербургского университета Раскольникова Родиона Романовича об убийстве гражданки-процентщицы Алены Ивановны и ее сестры Елизаветы Ивановны. Мӕнг фыдракӕнд, фӕлӕ тӕрхоны рабадт та ӕцӕг. Родион Раскольников йӕ аххосыл басаст, амардта дыууӕ адӕймаджы, йӕ зылын мийыл ӕрфӕсмон кодта. Фӕлӕ аххосджынгӕнӕг ацы ракӕнды тыххӕй домы иууыл карздӕр тӕрхон. Сценарий у нас основывается на базе романа, грубо говоря, но у нас судейство будет абсолютно настоящее, будут заслушаны сторона обвинения, сторона защиты, все свидетели непосредственно. То есть это настоящий суд, и решение, вынесенное судом, будет тоже основываться на Уголовном кодексе Российской Федерации сегодняшний. Ну а также будет проводиться у нас параллель с решением, вынесенным Достоевским и нами. Азымгонды бартӕ чи хъахъхъӕны, уый хъуыдымӕ гӕсгӕ Раскольников ацы хъуыддагыл ӕфтыд ӕрцыд, мулкмондаг кӕй уыд, уый. Фӕндыд ӕй гӕвзыкк цардӕй схицӕн уӕвын. Романы сӕйраг хъайтармӕ афтӕ фӕкаст ӕмӕ хорз, арф мидисджын хъуыддаг кӕй кӕны. Родион Раскольников мӕйгӕйтты дӕргъы фӕкуыста хуымӕтӕг ӕмӕ ӕнахуыргонд адӕмы тыххӕй теорийыл. Раскольников адӕмы дыууӕ хайыл дих кодта: номдзыд, гениалон ӕмӕ хуымӕтӕг. Фӕндыд ӕй фыццӕгты хыгъдмӕ бахауын. Уыимӕ йыл царды цытӕ цыд, уыдон ын ӕвзарыны бар нӕ лӕвӕрдтой. Раскольниковы бинонты мӕгуырдзинад, ӕнӕнхъӕлӕджы дыууӕ ӕнӕзонгӕйы ныхас йӕ хъустыл кӕй ауад, уӕззау психологон уавӕр ын йӕ уавӕр сбӕлвырд кодтой. Иу амарын ӕмӕ мингай адӕмты фервӕзын кӕнын, уый уыд лӕгмары сӕйраг хъуыды. Изюминка как раз сегодняшнего процесса состоит в том, что мы, естественно, придерживались сценария романа, но уже выводы суд присяжных и судья будут делать по законодательству современного уголовного кодекса. Тӕрхоны ӕрбадты райдиан фылдӕр уыд хъазты ӕнгӕс, фӕлӕ ӕрбадты рӕстӕг залы чи бадт, уыдон цымыдисӕй кастысты, дарддӕр цы уыдзӕн, зӕгъгӕ. Хъуыстой ӕвдисӕнты ӕрфарстмӕ, ныхмӕлӕуджыты быцӕутӕм, фӕлӕ нырыккон закъонӕвӕрды фӕлгӕты. Суд признал в связи с обвинительным вердиктом присяжных заседателей подсудимого виновным в совершении данного преступления по статье 105 части 2 Уголовного кодекса Российской Федерации, статье 161 Уголовного кодекса Российской Федерации, а также статье 282 Уголовного кодекса Российской Федерации. Приговорил Раскольникова Родиона Романовича к тюремному заключению сроком на 15 лет. Достоевский йӕ уацмысы хъайтармӕ бынтон карз цӕстӕй нӕ каст, рахаста йын ӕрмӕстдӕр Сыбыры къӕйы аст азы арвитыны тӕрхон. Автор йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй иууыл стырдӕр хъуыдытӕ, нысӕнттӕ, бӕллицтӕ сты адӕймаджы цардаргъ. Ацы аз Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц номдзыд фыссӕджы райгуырды 200 азы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты классикы юбилеймӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон мадзӕлттӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, уырыссаг филологийы факультеты ацыд марафон «Мой Достоевский». Уӕдӕ юридикон факультеты минӕвӕртты та бафӕндыд нудӕсӕм ӕнусы дыккаг хайы ӕрфытӕ басгарын. Роман «Преступление и наказание» мыхуыры рацыд 1866 азы ӕмӕ цымыдисаг уымӕй у, ӕмӕ уыцы аз Уӕрӕсейы тӕрхоны ӕрбадтытӕм райдыдтой уадзын ардхӕрджыты. Уыцы рӕстӕг фидарӕй банымайӕн ис тӕрхонон хъахъхъӕнынады сызгъӕрин рӕстӕг. Брытъиаты Феликс, Гӕззаты Зӕринӕ, Дзапарты Георгий, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.